S'èran istòries tà condar, s'èran istòries. S'èran istòries tà condar, s'èran istòries. Adiu, vos presenti Selena, qu'es escolana al licèu de Sant Sernin e qu'a pres l'EDS occitan e qu'es fan de veituras. Casa mia tu as estat. Ah! Sabi pas. Abdominals. Te saludi, coma vas? Gos. Los quoi? Ah, lo pneu. Andreas. Quina vision tan polida. Respondi pas. Dilhèu. Perdon, perdon. Vaquí.